Thih den in ah a bo ah lungkim ngawl hi. Tua ciang Topa na hong muhsak a lawngtan hong kikhai ka inn maw ah, tua zatopi pan a thi nam pen ka inn dong hong nam hi. Tua ciang ka thin sungah om thei vet lo. Topa aw, hih mite koi sung theng tu hiam? Hell ngawl bo om ngawl hi. Tua ciang Topa kei tuni ngupna ka ngana, i na lai Johan a lian 3 a no 16 sia Pathian itna hi a, kei ka kikhial a sia 18 hi. Tu mama na um pale thukhenna thu. Tuni um ngawl te thukhenna lo musak. Thihna bona hell pai tu hong musak tak ciang ka lungtang le ka tha na om thei ngawl. Ka taksa na kipia khe ngawl a. Ahi hang ka lungtang le ka tha kimemat tak ciang Topa sapna in ah tha khang tak tu hi, nang khang a kuan phial in ci sia Topa paupuina hi. Tua manin tua panin 1990 kum ah EBS sangah na kan. Ka kanna sang dong kei ka background sia tuiphum. Ahi hang Jesu ka san ni pan kipan kei tu-in ah kai ka nak ci sia om ngawl hi. Tuiphum upna zong pawlkhat hei, ahi hang kei ka up sia Lai Thiangtho sia zaza um hi. Topa kammal sia 100 hi lel, ka theology zong Pathian kammal hi lel hi. Tua na tuni tua tungah ding in ah Kaipau Sosang ahi, EBS maw, tua ka thek tak ciang Topa tung ka lungdam hi. Bang hang hiam cih leh ko ka sin uh thu sia lungdamna thu bek mah sin uh hi. Jesu itna thu, thamangthang itna thu, mite it theihna thu hong sinsak in ah kum 4 sung le sin ka buai uh. Tuate le teti pang nawn ka tong in ah, tua pan ah mihing kithana pan Topa na kei hong sam a, Topa thangam kiang tu ka nuntakna pia khe. Ahi hang ka final year thet ciang ko khal sim in ah CCOC tawh khut kilen khawm in ah Kanpetlet sang pai ka hi ciang in ah, tua pan nget phiang a, ka final year ciang sangkah ngawl lai thakhat uh nget phia hangin ah ka nuntakna khat vei thi lo hi. Nget phia om lam he maw, RC sun tha. Tua ciang in ah ka nuntakna bo in ah Topa nuntaksak nuntakna i ta in ah kei ka nuntakna kua na nei hiam cih leh Pathian bek mah nei. Hi tai siapa na meiset a, kei ngaknu hi man a tawntung a ka pasal sia Jesu hi. Tua hi ta na tuni kei ngaknu man a van ka tu hi ci sia. Tuni leitung a ka teti pan ngamna hi. Bang ciang khat vei thi lo. Tua ciang na sangkah to man to ci to hei. Tatana koi na a sio tatana hong kisam la liang. A sio tatana ka pai ciang i sio minam eima i i mipuite bangzah tak kong ngai uh hiam cih leh Pathian thu a he ngawl lai khuaza le khuasawm ah. Tua sungah ka pai tak ciang hong telsak a, koi sung khua pai tu hiam ci, lungua a he ngawl lai khua paisak tan ka ci ciang Phayom la ci khua na pai. Tua sungah inn 200 om hi. Tua pai lam leu, Topa aw, hih mite a nuntakna a kikhial zong kei tua ka lungah tong. CCOC te i kiciam, kei mission ka pai tua ka kiciam sia, a yo ciacia a ye kha kha ka nuntakna ka lungah in ci sia, Topa mai-ah ka kiciam hi. Tua paikhial ka innkuanpihte tung ka thi zong ka luang lai-ah um. No na thi zong ciangawl tu ki ci sia sia, kei ka ki-akna hi. Ahi zong mihingte i ki-akna le Pathian deihna ka telngawlna, Topa in kong telsakna teti kong pan nopna kuan khia. Thani sinsin hi ta sim crusade vawt patang ulian mihing 100 bang pai hi. Lamdang Topa i nasepna maw, hong paina ka khua hausate a kim a pam ah, milim biate phungvuite lau ta. Ciang ah, ZBC panin ah thaupan ci sia ko tu sia lai 1000 ka tha sung. Tha 3 la nga ngawl, tha 4 la nga ngawl. Ahi hang an ngawl ngawl. Tua Paul biaknate na zing sim sun hong kat hi. Siamah aw sun kat ding kei thu ngetsak. Ka thungetsak sia lungkim, Pathian thu ka son sia lungkim ahih manin a phungvuite ka lawm. Hang te kei meilo nei ngawl ta na, khuai mei ngawngawn zong nisim hong puah hi. Tai khat hong puah leng Topa na sik tawn. Tua ciang na tua bang thu hong piang hiam cih leh, keimah na than ni zawh ciang ka thin a sa toi. Topa hong toi lua lua ing ci tha hi. I nuntakna sungah Pathian tate i kam Topa na a Jesu hi. Topa hong toi lua lua ing ka ci, Pathian nasepna maw, i ki-apsa, i kiciamsa te mangngilh kha in a, Topa tawh i kiciamna sia keimah na toi ci tha hi. Tua sia le tha ni cin val zawh ciang, Teilua pian Kawlu khuiva in a, ka lawmnu kiman. Ka lawmnu na sawn na mi sa ma nong pai ma le, kei tawh kimu nawn ngawl ni ci ciang, kei pai. Ka lawmnu tawh ka kuang sia, tai thum khala. Tua ka pai lampi kal ah, yete na hong man hi. Hong man in a, hong hat tak ciang, lamdang sa, bang hang man ci thu kei le maw. Ahi hang, Topa na a nitak ciang pau hi. Nang nidang bang thu ngen ngei ngiam? Topa aw, ngam uh kumpite hong kikhialsak tan ci ngen ngei ka ve. A kuak ci a min na, nidang se, i kumpite i min theampo thu ngen ngei. I thunget tuni, nute pate aw, Topa na a Jesu hi. Ciamte. Tua man na, tua bawk thumte mai-ah, thusit tu na hi bang na ka din laitak na, mate na, na Pathian kua hiam? Ka Pathian ci, mi theampo it a, mi theampo hong hong pa. No mai zong it hi ci na, ka gospel son tu theampo, amate son thei, son thei. Keimah na amate ka dong tu teng, mate na dong maw kei sa son se, lungdamna thu son thei. Tua, Topa Kha Siangtho na paupui hi, bang paupui hiam ci leh, nang sia kumpi na seam hi maw? Hih kumpi na seamte kungah lungdamna thu son tu sia sia, nang mahmah tayakhan na hi bawk leh, bang son thei tu hiam ci Topa na paupui hi. Tua hong paupuina tungtawn kei hong tayakhan bangah ding in a, mate thudong tawh tuni, Topa Jesu sia no a tu lo. A pio te yau, meima te yau, bang hang hih sungah kipia khe ngam hiam ci zen. A nungta Jesu na kei hong um a, mi theampo it a, no zong it hang na, hih sungah tua itna lungdamna thu son pai hi ci tawh mate lamdang sa peuhmah. Mawmaw zong sa, lau maw zong sa, a hiang Topa na tha pianna, hansanna hong pianna, tua te ya pian Paulu khuai sia sia, no zong za tha vang uh teh. Tua sungah thusia zong om, thupha zong om, ahi ka leh. Kei in a ka thungetna Topa na kumpite sung lungdamna thu nitpi thum sung son thei. Nitpi thum zawh ciang tua thong sungah bang Topa na metna pia hiam cih leh, Lai Thiangtho, ka Lai Thiangtho sangga lai, Mang lai in a 100, pai 100 lotciat sa hi ko. Evangelist paitute Mang lai in a hong lotciat sa sia sia ko am lo. Ahi hang Kawlkam le eima kam ah ka pai hat sia, 15, 20 te ciang hong om ve. Tua pa kipan Topa na bang paupui hiam cih leh, 2019, a no 49 sungah, biakinn dawk uh, na no tui mah hi ci ha. Topa kammal sia ka lungtang ah ka bel hi ci ve. Tua na tuni Pathian kammal sia i lungtang sungah i khum tu. Tuni Lai Thiangtho bu bek tua hi ngawn a, i lungtang sungah i tuai thei tu, i nei thei tu, Topa na deih sia thong sung kan telsak hi. Tua pa kipan nisim in a, tha an ahi, Mangmuhna a lian 3 a no 20 sungah, na lungtang kongkha hong hi. Tua leh nangma lungtang sungah kong tum tua, nangma tawh an ne khawm tuk hi ci sia sia. Ngupna bek i ngawlna, nisim Topa tha an i niak sia sia. Topa kammal i simna. Tua na i zingsang i thawh pongmah ciang, Topa kammal an ne khawm ngawl a, ka nuntak thak sia. Tapidaw hi napi na maw, ngupna sang napi a, Pathian na siam a kuan thei zo ka hi a, nisim Topa tawh an ne khawm ngawl. Tua thukbu Topa na hi hi. Tua na tuni, hih sungah teti kong pan nop sia. Nute pate, thukum mi khat sim i nuntakna, nisim i thawh pongmah ciang Topa tawh an nek khop sia. Topa kammal i nek sese, tuni ni khat i nuntak. Tua thak an ne ngawlna ei leitung ci le sa ante, leitung ci le sa nasepnate, no sung US thet ciam, kei tuna question nam thum om hi. Question number khat, zingsang nai 5 sia pusuak yo hi. Nitak nai 7 te cia. Tua ciang na bill hi tan maw. Ka bill piak tu, ka bill piak tu. Tana kei ma ci kai ve. Nong na bill piak tu. Buai nu hi. Tua le ka pute khan ko bill na hong that hi ci ha. Tua khan na Topa ong tuni ka mite uh US gam ah lung a khui ni ngai. Inn nuam mawtaw nei hi. Na thalawsa uh sum le pai keima i question khatna a kua tu hi. Ama tu maw? Tua hi pale kumpite tu maw? Tua hi pale Topa thangam tu maw? Ci si ka thek ko kipan nam thum te. I thalawsa maw? Khat veivei le kumpite pe bang hi hang. Te khat veivei le eima tu hi bang ahi hang. Te khat veivei le i ngasa thupate panna i piakkhiatna se thangam kiatna ci ahi hang. A bit hi maw? Tua man na Topa na bang tawh pui hiam ci leh a zetzen a na nasep uh pausiat maw? Tan hen i sum thuk tui le na khut sungah ko Kawlgam papai ka hite khut sung sum om ma se kei pe maw? No na kat no khat se pi ko ziau leute na thia po lei thei e. A hiang na khut sungah a zetzen a na nasep uh tan siat i bangmah siam thei lo le na khut sungah Kawlte pau le letso letkai bangmah nei maw? Tua thu ka mu tak ciang tuni ka mite hih sungah hampha ma hi ahi aw. I letso i letkai tu sia sia bil le i bo sum le pai i bo Topa kammal le i nuntakna i omna munah ama minthanna tu hi ci sia a thak na tha hong pe nuam hi. No hampha nu hi. Kawlgam ah zingsang bang an na tu ci ko lungmang khu hi. Hih sung ko thet takte an lim na no om tan kei bang an duh vet no. I ngilkial le mah an kiduh ve maw? An lim na no om kimu hong kipia ne vet zo maw ki duh zong duh vet no. Taza dong a no hampha. Ciang na kuama po bat hi ka le inn nuam sungah mizawng mihau kidoidanna om ngawlna mihing khat nga tu thupha no sang uh hi. Ciang na kul hi ka leh mawtaw nei sia uh hi. Ko Kawlgam ah mawtaw to tu ci khawng sia hamsa mahmah. Ka na tuni kei ong ka nuntakna sungah hih sum hong siksakna sia tu nung in talai ka tetti pan mahmah a shuta tana kum tampi tak kum 20 setset na paikhiat hi. Tu zong pai lai. Tua sungah tuni-in ah pawlpi nga bang hong ding zo hi. Keima i ka kuankhiatna Phayola pawlpi mahmah zong tu-in ah pawlpi hong ding zo hi. Tua ciang na tua sia ciang na ka kuankhiat uh a shuta tana mantan ci ko, sayin win ci ko. Ka cinopna na hite, ka ti kong panna sia bang hiam ci leh Pathian kammal nisim ka niangkhopna tungtawn ah Pathian kammal mite kungah luangkhia in ah, mite na ne zo in ah a nuntakna kilamdanna hong pia uh ci sia sia. Tuni koi sung koi sung om zo. Tuni sung ute naute hong sung na om uh sia sia. Na sungah Jesu om. Jesu sia sia Pathian kammal hi. Tua kammal nang tungtawn ah a luangkhia tu Topa na thei hi. Tua ahih manin ah, a khak bel in ah tha kong piak nop ah, hih sung US gam ah nang le kei i om theihna tu in ah Topa na nang kungah thu nam thum. Tua sia sia Mangmuhna a lian 12, a no 11. Tuuno i thisan hang ahi zong, mihingte i tetti khanna Pathian kammal hang ahi zong, ngualzo in na thi dongin thumaanna tawh na nuntakna pamai sa hiam? Tuate tuni tha kong pia nop ah, tuni US ah i om thei nambat khat Jesu thisan hang bek hi. Jesu thisan na nang le kei i mawhna pan tankhia a, tasa hong piakna Jesu ngawl po tawh tuni i nuntakna sia vangam le tawntung a tu lungdamna, nuntakna a kip om maw hi manna, US i thetna sia Jesu hang hi. A nihna, Jesu sia tuni i nuntakna sungah i nei tak ciang Jesu luangin ah Pathian kammal. Tua tan ah tuni nang US ah hih lai Agape, Zomi Agape Christian Church te a nihna Pathian kammal nang tungtawn pan mite tette le a luang tuna hong hoi hi. A thumna, na thi dong Pathian tung thumantu Topa na na nuntakna hong khangkhan hi. Ni khat i nuntak thei si Topa tung i thumantu hi. Koi sung ngam lian na om uh zong tunglam thuman po liang mihing tette kipawlkhopna muang hi, ngualzo hi. Tua sia sia Topa sungah ngualzawna thupha hi. Tua manna hih teng thum tuni na hanthotna kawm le teci panna kawm na kei ka nuntakna hih ciang dong ka kalsuan theihna sia Jesu thisan hang bek hi. Topa kammal hang bek hi. Ciang na Topa tungah ka nuntakna ka kipiakkhiat uh sia ka nuntakna a bo dong Pathian tungah thumanna tawh thuno a zong thuman tuina ka nuntakna hih lai mun ni khat hong khangkhansak ci sia. Tuni hih lai pawlpi zong tua bangmah tua thupha nang le kei hong zangsuah ta hen. Zahna tungah Topa na a thak in ah i tha pumpi chin tuna thupha kibehlap ta hen. Amen. Lungdam. Nang lungdam mahmah hang ei, Topa kammal Lai Siangtho tungtawn in ahi zongin, amah i nuntakna tungtawn in ahi zongin ah, Topa hoihna pulak Siamah Dim Kang tungah nakpi takin ah lungdam hang in ah, Topa nong zang semsem in, Topa minthanna dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. US a pai nading teng Bawan Lung, dena gen gen in ah, Indiana tua hi lai khat Indiana pai ding dan hi cin, tua tengah zong Topa in ah thupha hong piak in, hong piaksak in ah, ahi a tanna ke, tua Topa minthanna dingin ah, Topa na thak in zat semsem ta hen. Tena pulakna tungtawn in ah bang phawk ka hiam cih ciang ah, Pasian tungah thumanna cih pen, tua pen nakpi tak thupi hi. Pasian tungah na thumanna le leitungah na khempeuh tungah thuman cih pen gen kul lo a mi tan kul ding khat hong suak hi. Tua pen na Topa tungah thuman cih tak ding pen khatna a kisam penpen hi a. Tua mah bangin ah Topa biakpiakna sungah zong Topa in ah na kha le thuman thutak tawh kei hong bia in ci, Johan a lian 4 a neu 24 na. Ana Topa Jesu hong nget hong kah lian pen tua hi na. Biakpiakna zong Topa tungah thumanna le Topa tungah i cihtakna tawh i biakpiak ding pen nakpi tak thupi hi cih pen, Siamah nu tung panin a za in ah nakpi takin lungdam hang. Khai le tuna neihsa tawh Topa biakpiakna hun zang ni in ah, sumpi hong donsak ni in ah, Pa Mang Mung le Pa Pau maw, nong nungak ta hong pai un la, ken Lai Siangtho hong sim ding in ah, ka kician ah Sia Do in ah sumpi amna hong leisak ding in ah, Jesu min tawh ciah kol ni. Hih ni sumpite khut sungah tawi kol in ah, Lai Siangtho hong sim ni. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong zeh dih un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lopa na piang ante uh kauphek ka na sak nawn kei ding a, na lengvui uh gah pha mahmah ding hi. Tua ciangin na gam uh ten nadingin hoih mahmah leitang hong sawl ding ahih manin, minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi, a ci hi. I sim kammal tungtawnin Topa tungah thuman takin ah, Topa ading a piakhia zo ding mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thunget khit tak ciangin ah, sumpi don sungin ah, Rebecca Hoihoi in ah Topa lungthanna hong nei ding hi. Tua khatna kizom pan le cina tua hi. Sia Do in ah amna nei sak ta hen. Sumpiakte. A biaktak tute biak Topa, nangmah thupha namkimna ahihna tungtawnin kha thupha taksa cil a za thuphate hong pia in. Tuni mah bang nangmah bia in, nangmah phat ding hih bang hun pha nong piakna uh, nangmah i nong piaksa sum pan nang a ding a kong khiankhiat ngam zah uh, sehsuah sawm khat te ahi zong, citpiakna ka piak uh, pawlpi a dingah ka piak uh sumpite ah zong na mai nuai ah paipih ung. Hihte nangmah i hun siangtho tawh hong samsak a, a kizekna, kizatna pan nangmah i minthanna a suah ding deih in ka Topa Jesu min suan na mai nuai ah kunin ngak ung Topa Pasian. Amen. Huai huai pai to mau le khut beng a to muang ni. Topa adingin thumanna tawh sehsuah khenkhiate ahi zongin, cipcialna tawh piate ahi zongin, bangmah hi lo hi mah ta se leh, gina lo hi mah ta se leh, Topa in ah hong phawk kha, hong it lai ci-in ah Topa min phatna hong nei Thangpia Huaihuai tungah a Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni ei pawlpi sungah kum tam zaw deuh, Nu Zen ahi zongin, Nu Zen ka cih koi ah pai ta leu. Hiah lamah maw, oh, hiah lamah na kituak man maw. Ken hiah lamah ka mu ciang. En Pa Nang ahi zongin ah tuni kikhawm thei in ah nakpi takin ah lungdam hang maw. Tua ciangin ah Huaihuai koi ah man. Hong ding dih leh, Huaihuai zong cidam takin ah hong ding dih leh tung maw. Galkap training khempeuh a zo hi in ah, nakpi takin ah lungdam hang cih mah teh, pawlpi pan welcome back cih sawt lo ding mah tawh hong muak kik ung cih pen kei pulak hi in ah. Hi in ah tu-in ah Sia Dal Khan Khual maw. Hi in ah Sia Khual tung panin ah hanthotna hi pah lel ei. En, Topa'n a hopih zahzah hanthotna hong pia in ah, Jesu min tawh hong ciam hi ing ei. I vekin ah khut betna tawh muak ni ei. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Topa'n hong hehpih in ah, Late sungah lumin ka ihmu a, Topa'n hong kem ahih manin ka thokik hi, a cih mah bangin ah, khua a vak manin a kithokik hi zenzen loin, Pasian hong kepna tawh in ah i lupmun ciat panin ah thokik in, tuni zingsangin hih lai munah a nuam mahmah biakinnpi sungah Topa in ah ei teng maitang hong kimusak, hunpha hong pia ahih manin ah, hih banga hunpha hong pia, hamphatna hong tangsak i biak Pasian min ka phat masa hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A masa penpen in ah Lai Siangtho khat hong sim masa nuam ing. Mate lian 5, Mate lian 5 a neu 8. Hih mun tawh tuni in ah teci panna khat hong nei nuam ing. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni hih lai munah Pasian hoihna teci panga kong din theih nadingin ah sianu siapate a kipan upa, pawlpi makai khempeuh le mipi kuamah peuh tungah hun nong piakna hangin ah nakpi takin ah ka lungdam hi cih kong gen nuam hi. A nihna ah, tutung hih lai munah Kawlgam panin ah hong zin hih laitakah i sianu siapate mah tawh maw tawh, ko teng hih lai munah kituah kha cih pen a kiciam hi le ung, tangtung tam maw cih na buai mahmah hi. In kiciam het lo hi mah ta le ung, Pasian in ko a dingin hong gelsak a, tua bek tham loin ah i pawlpi mahmah zong Pasian in a deihna bang om hiam cih khat ngaihsunsun ing. In tua ahih manin ah Topa in ah hih lai mun pen kha an tawkna ngiat, kha an sal ngiat a hong koihsak khat ahihna a thakin ah phawkpha ka hih manin ah tua tungah zong Topa tungah lungdamna pulak nuam ing. Bang hiam cih leh hih i tenna US pen gam khempeuh in kilunggulh ciat in, ahi zongin ah tua sung pan mun khempeuh nuam mahmah hi napi in, hih lai mun Washington State ei tenna hih Seattle mate, hih khua hih lai mun pen gam lim ah i et tak ciang a sang penpen na mun hi in ah, tua pen mualtung tawh kibangin, mualtung panin ah tui hong luang suk a mate a niam lamah hong zuan ahih mah bangin ah, a sang penpen panin ah hih kha thupha mahmah zong Topa luangsak nuam ahi tam maw ci-in ah zong, a mipung a zah in ah zong ka et et ciangin ah ka lungsim sung khat ah om in ah ka lungsim hong lawm mahmah hi ci-in ah zong ngaihsun ing. Topa minthanna ngah ta hen. In tua ahih manin ah tuni-in hih bangin Kawlgam pan sianu siapa teng tawh zong maitang kimu kha, kituah kha, hih laitakah teci pangkhawm kha ka hih manun ah hampha diak ung ci-in ah hong pulak nuam ing. In tawmkhat hong kipulak ning, ka minpi nong theihsa uh mah bang mate hiah, om khin in ah, Dalkhangkhual ka khua, ka pianna pangsak, ka khankhiatna zong pangsak mah hi in ah, Pasian na ka sep zawh a 2008 a kipan in ah tun kum 10 cingin association zum ah kum 5 cing ta in ah, Pasian hong hehpih in, tutung in ah hih lai mun US Topa in hong phasak a, 2003 kum in ah Tedim pan in ah DV siau ngei hi. Ahi hang Pasian hong hehpihna tawh ngah lo hi. In, ahi zongin ah ka lungsim sung khat ah ka dam sung in ah Pasian in ah khatvei bek US hong sik khasak leh ut tak i ngei maw ci in ah thu ngen ngei ka hi ve. In, ahi zongin ah hong pian pah loh hang Topa in ama hoihsak hun hong tun tak ciangin ah kong tun theih nading hun khat laiza thungetnate zong Topa in hong dawngin hong kepsak in ah mate, maimangsak lo in ah tutung hong phasak ahih manin ah zong Pasian hanga hih lai mun hong tung kha ka hih manin nakpi takin ah lungdam mahmah ing ci in ah hong pulak nuam ing. In, tua hi in, hih lai kong tun tak ciangin ah i ki-it zia mate, dena siamah in hong gen mah bangin i thubulphuh, pawlpi in i thubulphuh pen Lai Siangtho sungah Pasian kammal tampi tak i bulphuh theih ding a omte lakah Lai Siangtho i a kammal khempeuh in a kawk bulpi pen itna mah ahih mah bangin Lai Siangtho i a bulpi mah thubulphuh in pawlpi in ah nei ngiat i hih manin ah tua pen nakpi takin ah thupi ka sa a, lungdam huai ka sa hi. Tua manin ah hih itna pen i pawlpi ah a zung pha mahmah hi cih kilang hi. Halleluiah. Kip in ah a zung pha in ah mailam ciangin ah zong hiang tampi hong mengsak ding a, gah pha mahmah lai ding hi ci in ah zong mu in. Tua ahih manin ah nakpi takin ah pawlpi zong hampha, a sungah ei a om kha teng zong hampha in ah Pasian teltuam taktak, Topa hong khumtuam taktak dan khat in ah zong ngaihsun in. In, tua ahih manin tuni in ah note maiah teci tomno khat kei zong hong pang nuam ka hih manin, in, a beisa hun ah Pasian na sem ding cih pen ka lungsim khat in bel lunggulh mahmah. Ahi hang mite bangin ah pilna siamna bangmah nei lo, hatna zong nei lo. Topa in ah hong sap takin ah dawng pah ngam lo hi. In, ci le sa lam panin ah cinna bangmah a om loh manin nialnial in ah a kum a sim hong pai tak ciangin ah Pasian in ama nasem dingah a sap khat, a teel khat pen a pai mateng, a thu a man mateng Pasian zong khawl lo hi cih khat ka nuntakna ah mu hi. Tua pen bang hiam cih leh kei thangum hatna tawh Pasian in ama nasem dingah hong deihna khat tel mah, ahi hang kei lampang panin ah, mihing lampang panin ah cinna om lo ahih manin amen ngam lo mate. In, tua hun sungah nakpi takin ah gentheihna, damlohna a kipan haksatna tampi tak phukha in ah khitui tawh ka kidim hun tam mahmah hi. Tua hun tak ciangin ah Topa in ah bang tawh hong sam hiam cih leh Isaiah a lian 44 mate, a neu 22na, na thupalsatna, na khialhnate khempeuh keimah in ah meipi bangin ka phiatkhia khin hi, ka siangsak hi. Kei kiangah hong ciah kik in ci-in ah, tutung in ah US kong zinzinna sungah gen lo thei lo in ah teci panna in ah ka pulak hih Pasian kammal hi. Tua manin hih kammal ka muh tak ciangin ah ka lungsim hong sukha mahmah in, aw, kei bangmah ahi het lo khat pen Topa in ah, Pasian in ah hih zah a hong it zen maw ci-in ah khitui luang in ah ka sim tak ciangin, hih kammal, Pasian kammal ka sim tak ciangin ah ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh, aw, hih pen a sun a zan a Pasian in kei hong sapna hi zen a. Halleluiah. Hong it mahmahna kammal. I tate khat ei tawh kigamla a om tak ciang, mate, ei tawh kigamla a om tak ciangin ah i lungsim pen i tate tawh kizom den ahih manin ah a sun a zan in ah ki-ihmu thei loin, kingaihsunsun in ah kigaldon niloh hi. Tua mah bangin ah Topa in kei hong galdon niloh ahihna tua Pasian lungtang ding khat a thakin ah hong phawksak hi. In tua ahih manin ah Topa a sun a zan a, sun hun bek a hong sam hi lo, zan hun bek a hong sam hi lo, khuamial mahmah sung nangawn ah hih na kammal nong itna aw nem cih khat ka lungsim ah khansa in ah mate hong lawng in ah, nakpi takin ah lungdam mahmah in ah Topa bangmah cinna ka neih loh lam nong tel pipi, nong theih pipi sa ka hih manin, nong itna le nong hopihna, nong sapna kip lua ahih manin ah ci-in ah Pasian nasem dingin cing lopi in kithawi in ah, Lai Siangtho sang kah khawng kipan san in ah, zi le ta khawng ka neih khit zawh nungah naupang khawng a sin sansan hi. In 2008 ciangin Topa nasep kipan in ah Pasian hong hehpihna tawh tun ta nga nei in, ka innkuan un ah mimal sagih pha in, Pasian na ka sep zawh tak ciangin ah zong gentheihna nakpi takin ah phu in ah, ka tate zong khuai dektak, zato a sun a zan a thatang tawh ka khua uh le Tedim bang pen tai 10 le tai 8 a kigamla hi in ah, in ni khat pik pek khe tawh lam a kipai hi. In tu lamlam ciang ahih leh bel Pasian thupha tawh cycle khat le nih hong om in, leitawi zong a datsi thun a kipai thei maw. In hua hun lai zin ah i thatang liat tawh a kipai ahih manin ah baih lo a, tua bang dan in ah tate damlohna pan kipan nakpi takin ah gentheihna phu in, tua ciangin ah 2010 in ah zong ka meingong ding pen themcik in sam hi. Ka zi hong dam lo, nakpi taka lunggim singimna phu kha, lamet bei cih nang thei lo. Ka Pasian nasep hi uh, a tel lopi a sem kha ka hiam cih nangin ka lungsim sungah dotna tam mahmah hi. A khial ka hiam, ka sep loh dingpi khat a sem ka hiam, min zong hih bang dan a phukha ngei tam cih nangin ka ngaihsutna sungah dotna tam mahmah in ah ka cihna ding thei lo in ah om hi. A sun a zan in ah Late sungah David in ah khitui an nekin ka nei, tua pen sin taktak hi, phukha taktak hi. In thu ngen in ah Pasian nasemte, thu um mite in ah Pasian nasemte a dingah na thungetna uh pen val lo hi cih pen ka tungah kilang lua. Thungetna vang lian lua ahih manin ah zatui zaha tawh kikhoih zawh thu zong hi kei. Sum le pai tawh dam ding hi leng a meimong ding hi. Ka tate tangah ding hi. Thungetna nungta ahih manin ah tua thungetna mualzo ahih manin ka dam nading uh Topa lampi hong hong hi. Zato tung nipi kang nih zato lum in ah, tua bang dan in ah a zato khawng va zuan in, tua khit ciang siavuante in hong ciahsak, kha li sung ni 10 hala va kilak den zel kul lai mate. In tua bang dan in ah nakpi takin gentheihna phu in ka om a, Pasian hong hehpihna tawh kei tham hong hatna hi loin Topa ni teng khempeuh hong gualzawhpih a, ama hoihna hong musak hi. Tua ahih manin ah hih zah gentheihna mate, gimna, haksatna phukha kei leng ka teci pan ding pen a om zongin tam genteh, tam lo khol genteh. Ahi zong Topa in ah ama vangliatna nakpi takin ah hong musak nuam, a gualzawhna le a hoihna, a thupitna hong lak nuam hi zaw ahih manin hih teng kei hong phusak na hi zaw hi ci. Tua haksatna sungah ama aw nem khat Topa in ah hong phawksak hi. Halleluiah. Tua ahih manin Zekhariah a lian 4 a neu 6na ah ka kha tha bek tawh a cih pen kei a taktak hi ci-in ah na pom ing. Halleluiah. Kei a taktak hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah kei a tawh a kibang natna panin ah Jesu damsakna a ngah Mate a lian 8 a neu 5na sungah sim lehang, Rom galkap bupa i upna tawh a dam a nasempa thu kimu hi. Jesu pen leitung hong vak in ah na lamdang tampi bawl, lungdamna thu gen mate, nakpi taka mite a dingin ah na hoihna lianpi tampi tak sem. Vakvak in ah tua bang dan in ah, cina zong damsak, misi zong thosak, mittawte zong khuamusak, khelvaite zong diangsak. In tua hun sungah hih Jesu nasep ding honpi khat a om sungah hih galkap, Rom galkap upa, nasempa hong kihel citciat in ah, nasep a omna panin ah gim mahmah, a lupmun tungah mate gim mahmah hi, ci hi. Lai Siangtho in zong gim ci ahih manin ah gim takpi ding hi. In tua ahih manin ah Jesu pen hong vakvak in ah tua Kapernaum khuasung hong tun tak ciangin ah hih galkap upa a thu a zak va delh in ah, Topa aw, bangbang hi leh ka nasempa gim lua hi, si dekdek hi, nong huh loh phamawh hi, nong damsak loh phamawh hi, bangbang hi leh huhna hong ngen in, hong hehpih in, ci-in ah maizum khual zo loin Jesu kiang va zuan hi. Upna i cih pen a taktak piang ding, ngah ding, om takpi ding, Pasian in sem takpi ding ci-a upna pen Topa lungdam hi. Muanna tawh upna Topa lungdam hi. Telna tawh upna Topa lungdam hi. A kip upna tawh Topa lungdam hi. Tua ahih manin ah hih galkap upa in a upna kip mahmah, tel mahmah, lunggulh mahmahna tawh Jesu va zuan a, ama kisap a vai a gen tak ciangin ah Jesu in ah, kong pai ding a, na nasempa dam ding hi, a cih leh, hih galkap upa i upna pen upna maimai hi loin, Pasian i a thuneihna tungah zong kinga, a thuneihna nuai-ah zong ki-ap ahihna kimu a, tua pen bang hiam cih leh, bang a kimu hiam cih leh, Topa, ka inn pen nang nong pai dingin kilawm kei. Tutna limci zong om lo hi, mate. Kiniamkhiat mah in, tua bangin ah gen in ah, hih lai mun panin kampau in ah thu pia lecin, na vanglian mahmah ahih manin nong sik loh hang ka nasempa dam ding hi. Halleluiah. Tua upna thupi sa hi. Kiniamkhiat. Pasian thuneihna tungah zong kinga, a thuneihna nuai-ah zong ki-ap. Tua thupi hi, sanggamte. Tua ahih manin ah hih bangin kam a pau tak ciang Topa Jesu in bang ci tawn hiam cih leh, aw, Israel mite lakah zong ken hih zah upna mu nai kei ing ei, ci-in ah Topa Jesu in ah hih galkap upa upna, ka thuneihna tawh mi khat hua va pai in, hua va sem in ci leng zong pai a, hong pai in ci leng zong, sam leng zong hong pai hi. Tua ahih manin ah nangma kam pan pau inla, pulak khia inla, ka nasempa a dam nading thu pia in. Tua tungah kinga zo zen hi, galkap upa in. Hih upna Jesu in a muh tak ciang, Topa Jesu in bang phawk hiam cih leh, Abraham te phawk hi. Isaac te, tanglai mite maw tawh, Jacob te phawk hi. Bang hiam cih leh hihte in Pasian lawm ngah uh ahih manin, i nuntakna sungah i lungdamna khat peuhpeuh, i bangkua sungah hi ta leh, i mimal ah hi ta leh, lungdamna khat peuhpeuh i ngah tak ciangin ah, aw, i pi i pute nong dampih lai hi zen leh, mate, i phawk tam hi kei, i neh lo, i lungdam hangin i neh lo in ah, i khitui luang baih, mate. No na tua ci ngei uh hiam? Kei bang tua ci baih mahmah hi. In tua ahih manin ah Jesu in dong hih amah a it, Pasian a um, ama tungah zung a kha a, zung a kip nei galkap upa upna a muh tak ciangin ah, mawk om thei loin tanglai mi masate phawk se hi. Abraham te, Isaac te, Jacob te tawh an kuang pung khawm ding hi. Jesu in teci pang hi. A kam pan genkhia hi. Tua thupi sa hi, sanggamte. Tua ahih manin ah hih galkap upa in ah a upna pen a nungta taktak upna, a kip taktak, a hing taktak upna, Jesu a dinga a nuntakna khempeuh, a lungtang khempeuh a kipia taktak upna cih a tel tak ciangin ah, tua mipa i kisam pen pia lo in a om thei lo hi. Nguan lo in a om thei lo hi. Na upna in nang hong damsak ding hi. Halleluiah. A cih phetin ah lupna tungah hua lai-a a gal khat a lupna tungah cinapa dam hi ci. Tuni-in ah a nungta upna Topa in ah mimal kim hong guan ta hen. Um kei teh kong ci hi lo hi. I upna sang i maban zong ding hi hang. Tua ci nuam hi. Bang hiam cih leh i upna i khahsuah theihtheih nading i ma-ah nisimin haksatna kiphu den hi. I cihtak zawh theihtheih nading, i thanem theihtheih nading, mate, mai i nawt zawh theihtheih nading thu haksa tampi tak nisimin ah i ma-ah khuamial bangin kiphu den hi. Tua ahih manin a Lai Siangtho in mainawt ni a cih pen tua ei hih zawh ciangciang hi loin i hih lah ding haksatna tam lua ahih manin ah hih zo teitei, phu teitei, kalsuan teitei, Jesu khut len teitei, amah muang teitei, tua hi. Lai Siangtho in hong thupiak mate. In tua ahih manin ah tuni nakpi takin ah i haksat ciang lametna, Pasian nasepna pen bei het lo ahih manin ah, Paul uh laigelhna sungah phunphun pah huai dik lo hi a cih mah bangin, tuni-in ah i haksatnate Pasian hoihna i muh nading hi. I gentheihnate Pasian hong itna laigil i muh nading hi. Mate, a cil zaw i ci diam, a khauh zaw, a thuk zaw, a kip zaw, a kho zaw, Pasian hong itna le ama hoihna i muh nading hi. I teci pan nading hi. I khuavak tan nading hi ci-in ah ken ka gen nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Topa mu ding uh ahih manin thupha ngah hi ci hi. Thupha ngahsa in Topa in tu le a tawntungin mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam, tua zah gen ning.